Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasrahu wa wala. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Bapak Ibu sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kembali kita melanjutkan pengajian Al-Qur'an Al-Karim ba'da subuh di masjid kita tercinta Al-Falah ini. Mari kita awali dengan Ummul Quran, suratul Fatihah. Kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa Allah memberikan kekuatan iman dan Islam kepada kita semua. Allah berkahi umur, rezeki dan kesehatan kita. Allah senantiasa jaga warga kita menjadi warga yang sakinah, mawaddah, warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Zuriyah kita menjadi orang-orang yang saleh dan salihah, dan Allah wafatkan kita semua kelak dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bidulkan niyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wash syuhada was salihin was sahabati wat tabi'in wa tabi'ut tabi'in wal ulama'il 'amilin wal musannifin wa jami' ahlul qurra wal huffaz wal mufassirin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat khususan ila ruh wa ruh. Mari kita sebut ahli kubur kita masing-masing. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنههما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو قبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قد ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومكم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون إن
ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم أليس بي ضلالة يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا أجئتنا
هدانا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل الليل وأطراف النار واجعله لنا يا رب العالمين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kita sambung ya dengan doa khatmil Quran. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falakal hamdu ya Allah ya Maulana ya Ma'bud. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ihdini wahdina wa waffiqna ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim bi barakati khatmil Qur'anil azim wa bi hurmati habibikal karim wa'fu 'anna ya karim wa'fu 'anna ya rahim. اللهم زينا بزينة ختم القرآن وأكرمنا بكرامة ختم القرآن وشرفنا بشرافة ختم القرآن وألبسنا بخلعة ختم القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما
bifadlika wa judika wa karamika ya akramal akramin ya arhamar rahimin ya khairan nasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna bikulli harfin minal qur'ani halawah wa bikulli kalimatin karamah wa bikulli ayatin sa'adah wa bikulli suratin salamah wa bikulli juz'in jazaa. Allahumma balligh thawaba ma qara'na ما تلونا لروح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والتابع التابعين والعلماء العاملين والمصنفين وجميع أهل القرى والحفاظ والمفسرين جميع الملائكة المقربين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى جميع أهل القبور في هذا المجلس. اللهم يا الله اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم تقبل حاجتنا ودعاءنا ببركة ختم القرآن العظيم. اللهم يا الله. اللهم تقبل يا الله حاجتنا ودعاءنا ببركة ختم القرآن العظيم. جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bapak Ibu sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita telah membaca setengah juz lebih satu halaman ya. Setengah juz lebih satu halaman dari surah Al-A'raf. Al-A'raf itu artinya adalah ya tempat yang tinggi, Pak. Ya, Al-A'raf itu tempat yang tinggi di mana ada tabir nanti ya antara penghuni surga dengan penghuni neraka. Ada tabirnya nanti ya. Jadi penghuni surga bisa melihat penghuni neraka, sebaliknya penghuni neraka bisa melihat penghuni surga. Nah itu tadi diabadikan misalnya dalam ayat 40-an tadi itu, wanada ashabul jannati ashabin nar. Nah, ayat 44 atau 45 itu. Ya, tadi kita baca tuh, ya. Wanada ashabul jannati ashabun nar, ya. Para penghuni surga bisa manggil-manggil, ngawe-ngawe, ya, menyeru orang-orang yang berada di neraka. Angqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqo. Nah, jadi penghuni neraka gitu. Nih, saya bener nih, janji Allah yang dulu sekarang saya rasakan. Nah. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqo? Nanya nih penghuni surga nanya kepada penghuni neraka, Pak. Gitu ya. Penghuni surga nanya sama penghuni, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqo? Apakah yang telah Allah janjikan buat kamu ya benar juga terjadi? Tentu ya mereka juga mengatakan iya, enggak enak ini. Iya, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqo? Apa kata mereka? Qalu na'am. Qalu telah mereka berkata, orang-orang kafir, orang-orang zalim yang di neraka nanti itu, na'am, benar, iya. Jadi janji Allah ada, Pak, pasti. Ini Allah abadikan ini. Kejadiannya kan belum ada, Pak ya. Kejadiannya belum terjadi, nanti mesti nggak tahu kapan di kiamatnya, ya, gaib. Tapi sudah dijanjikan oleh Allah, disampaikan ayat ini. Wanada ashabul jannati ashabun nar angqad wajadna ma wa'ada rabbukum ya angqad wajadna wa'adana rabbuna haqqo ya tadi ya kami ini sudah dijanjikan kata penghuni surga nyata nikmat enak tenan ya kan apa yang Allah janjikan waktu di dunia
buat orang-orang yang menghamba kepadanya, ibadah kepadanya, kami rasakan. Pertanyaan penghuni surga apa tadi? Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Kalau kamu gimana? Merasakan juga enggak janji Allah? Qalu na'am. Iya, kami juga sama, ya. Fa'adzana muadzdinun bainahum al-la'natullah 'alal zalimin. Di antara nanti penghuni surga putra saling lambai-lambain ya, sambil saling manggil-manggil, dan itulah laknat buat orang-orang yang zalim. Nah sekarang nih Pak, kan sering nih orang-orang disebut dikit-dikit zalim. Sekarang kita lihat kezaliman yang sesungguhnya seperti apa sih? Ditafsirkan ayat berikutnya. Orang yang zalim itu orang seperti apa? Jangan gampang mengklaim orang zalim. Orang yang zalim seperti apa? Alladzina yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwaja. Tuh, orang zalim itu Pak, orang yang mau membelokkan diri kita supaya tidak menghamba kepada Allah. Itu orang zalim. Saya sudah sampaikan berulang-ulang, ya, bahwa madzhabul arba'ah, 4 imam mazhab itu melarang keras kita melawan pemerintahan yang sah atau yang disebut dalam Al-Qur'an ulil amri, kecuali ketika pemerintahan itu sudah berlaku seperti ashabul ukhdud dalam surah Al-Buruj. Bagaimana pemerintahan pada waktu itu sebelum Nabi lahir nih dulu? Di Yaman dulu Pak, di Yaman. Ashabul ukhdud itu pemerintahannya, rajanya itu Bapak Ibu sekalian, ya, bertanya kepada rakyatnya, apakah kamu beriman kepada Tuhannya Isa? Kepada Allah berarti kan? Percaya nggak kamu pada Tuhannya Isa? Percaya kepada Allah, Tuhannya Isa? Percaya. Sembelih, buang ke parit. Itu ribuan Pak. Sembelih, buang ke parit. Yang dia takut sama rajanya, dia akhirnya, dia nggak beriman kepada Allah. Akhirnya dia murtad. Nah, orang-orang yang kalau diberlakukan oleh pemerintahannya, oleh rajanya, oleh presiden seperti ini, baru disebut zalim. Sekarang saya mau tanya Pak, zaman Bung Karno sampai sekarang begitu apa presiden kita? Jauh dari seperti itu Pak, jauh dari seperti itu. Nggak ada. Jadi nggak boleh kita mengatakan pemerintahan zalim. Itu yang sering saya bilang, orang yang mengklaim orang itu kafir, zalim, munafik, dirinya itu Pak yang hati-hati, dirinya. Justru yang diajarkan oleh Nabi Adam itu Rabbana zalamna anfusana. Mendingan ngaku diri kita sendiri aja yang zalim. Jangan orang-orang kita tuding-tuding zalim, jangan. Kita aja yang ngaku zalim mendingan. Ya Allah, saya zalim, saya dosa. Gitu aja mendingan. Kita aja introspeksi diri kita aja mendingan. Enggak perlu kita ya menzalim-zalimin orang lain. Ya, kenapa Pak? Ya, memang zalim itu yang paling terbesar itu dianya. Alladzina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja. Penggiringan orang-orang untuk tidak mengikuti jalan Allah, disuruh mengikuti jalannya syaitan. Tidak boleh beribadah, tidak boleh ke masjid, tidak boleh menghamba sujud. Itu kalau ada orang yang berbuat begitu seperti kita kepada kita, berarti itu zalim. Zalim yang besar. Ada zalim kecil apa? Zalim kecil itu menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya, itu zalim kecil tuh. Ya, contoh ke Masjid Al-Falah sudah jelas peraturannya nih, gede banget nih. Mesti pakai masker. Kan gitu ya? Mesti pakai masker kalau lagi deket, kalau lagi begini ngomong nggak apa-apa saya, ya dibuka, ya kan? Ya kalau kita ngobrol deketan, pakai maskernya. Jaraknya berapa? Minimal 1. Iya, tidak boleh berkerumun kita di sini, ya kan? Tetap harus pakai social distancing ini. Ikuti, itu kan peraturan pemerintah. Peraturan pemerintah itu ya harus ditaatin. Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri. Udah benar. Supaya apa? Supaya kita tidak kena virus. Nah, kalau pemerintah bilang begini, udah nggak usah pakai masker. Udah kita ngumpul aja semuanya, ya. Nggak perlu itu, Covid nggak ada. Padahal Covid ada. Ini justru pemerintahnya yang nggak benar. Nah, sebaliknya pas sekarang ada orang-orang yang membuat penyelenggaraan kegiatan-kegiatan berkerumun segala macam, justru itulah yang namanya kezaliman kecil. Saya katakan, makanya saya katakan kezaliman kecil itu menempatkan diri bukan pada tempatnya. Oh, masa Covid kok? Masa Covid, masa mau nyelenggarain kegiatan-kegiatan yang
ribuan orang kemudian nggak pakai masker, nggak ada jarak, itu justru malahnya namanya zolim. Itu justru itu namanya menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya. Lain hal kalau sedang ada wabah. Jadi sekarang kelihatan kan siapa yang nuduh zolim, siapa yang sebetulnya melakukan kezoliman itu sendiri gitu. Walaupun kezoliman kecil saya katakan, kezoliman yang gede itu Pak, ya itu ada tadi itu. Alladzina yasudduna an sabilillah wa yabghunha iwaja. Orang mengalihkan ya jalan Allah dialihkan kepada jalan syaitan. Dia ya dilarang seperti tadi ya raja pada zaman ya ashabul ukhdud itu was-sama'i dzatil buruj wal yaumil mau'ud wasyahid wa mashqutil ashabul ukhdud itu. Saya kira enggak ada Bapak Ibu sekalian di negeri ini, bahkan di seluruh penjuru dunia saya kira enggak ada pemimpin yang sampai seperti itu, enggak ada. Ya, separah itu enggak ada, ya. Nah, itu Bapak Ibu sekalian, ya, dijanjikan tuh oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dulu yang pada bunuhin orang dengan cara-cara yang sadis tadi itu seperti ashabul ukhdud, ya seperti itu, ya. Kalau sekarang polisi nembak orang karena merampok, polisi nembak orang karena polisi diserang, ada unsur dia polisinya mau dibunuh juga, maka yang namanya perangkat keamanan itu adalah bagian dari pemerintah. Sah dia nembak begitu Pak, sah, membela diri. Polisi juga nggak mau mati konyol kan, ya. Jadi itu Bapak Ibu sekalian, ya. Jadi Bapak Ibu rahmati Allah Subhanahu wa taala, ya, membela ya daripada ya mempertahankan atau membela daripada harta jiwa itu hukumnya wajib. Kalau ada orang merampok, berbuat teror, ya itu layak untuk ditangkap, diringkus karena mengganggu ketertiban dan keamanan. Sementara Indonesia, tanah air kita ini, ya inginnya adalah menjadi negara yang damai, yang tentram, ya. Nah, negara kita ini bukan hanya milik satu agama, Pak. Tapi negara kita ini milik banyak agama, bukan hanya Islam. Tapi kita mayoritas Islam. Toh tetap porsinya juga paling banyak. Tetap kan? Lihat ya, dari dulu sampai sekarang porsinya pasti paling banyak untuk orang Islam. Pasti itu ada kuotanya, udah otomatis Bapak Ibu sekalian. Begitu juga di negara-negara di luar sana yang mayoritas itu pasti akan mendapatkan porsi yang lebih besar, perhatiannya lebih besar, itu sudah pasti. Nah, tapi kita ikutin dong ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu mengayomi agama Yahudi, agama Nasrani, agama Majusi, Sobiin, diayomi semua sama Nabi gitu, ya diayomi. Nah, kita kok di sini di Indonesia ada orang-orang yang tidak mau mengayomi. Jangan Bapak Ibu sekalian. Itu namanya orang-orang yang mau memecah belah, ya. Ya, kita ini NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya, harga mati. Ada persaudaraan antar agama, ada persaudaraan antar ya umat beragama. Harus disatukan semuanya. Tadi kembali kepada ayat yang kemarin itu, urusan amal ibadah, urusan nanti Allah yang akan menyidang, menghakimi. Jangan sekarang, ya, kita bukan urusan kita menghakimi orang, bukan urusan kita sekarang kita nyidang orang, ya. Nah, itu kemudian wa bainahuma hijab wa 'alal a'raf, ya, rijalu ya'rifuna kullam bisimahum. Jadi nanti ada hijab, ya, di tempat yang tinggi itu, di al-a'raf itu. Hijab itu tabir seperti ini, kayak kita sama bapak-bapak ibu-ibu kan pisah nih, nggak kelihatan. Tapi hijab itu kadang bisa dibuka, kadang bisa ditutup. Nah, orang-orang yang beriman, yang sudah safety, yang sudah nyaman, yang sudah enak di sorga, kadang-kadang dilihatin juga di orang di neraka, ya. Dan mereka kemudian ya minta kepada Allah, ya, wa nadau ashabal jannati an salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un, ya. Enggak mau, ya, jangan sampai ya dipindahin dari sorga ke neraka. Insya Allah sih enggak ada, Pak. Orang di sorga enggak ada yang pindahin neraka, enggak ada.
Yang ada itu orang sudah di neraka, udah bulukan, sudah habis dah tuh badannya, sudah disiksa beribu-ribu tahun, baru dipindahin ke surga. Nah, sebetulnya semua orang yang beriman Pak, cukup dengan modal la ilaha illallah dakhalal jannah, itu pasti masuk surga, pasti masuk surga. Tapi masuk surganya ya ya, tar dulu ya. La ilaha illallahnya bagaimana? Ibadah salat enggak? Gitu. La ilaha illallahnya gimana? Ya, ngaji enggak? Ya, haji enggak ketika dia sudah mampu untuk haji? Zakat enggak ketika dia sudah wajib zakat? Nah, gitu. Ya. Kalau la ilaha illallahnya hanya sekedar la ilaha illallah tanpa menjalankan perintah-perintah Allah, maka bukan masuk surga, tapi lama-lama juga masuk surga. Lama-lama. Iya, di neraka dulu ya. Baik Bapak Ibu sekalian rahmatullah subhanahu wa taala, tadi itu ayat-ayat yang kita baca, semoga Allah hindari kita dari api neraka ya. Wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Kita minta agar kita dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya bersama orang-orang yang baik. Tentu Bapak Ibu sekalian, tujuan utama kita adalah ya tentu kita kepingin mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala, ridhonya Allah ya. Makanya sufi besar seorang wanita ya. Siapa? Ya. Iya, Rabi'ah al-Adawiyah. Yang penting Allah ridho. Biarin saya mau ditaruh di neraka juga enggak apa-apa. Yang penting Allah ridho. Yang enggak mungkin ya, nggak mungkin masa ridho Allah adanya di neraka. Ya, nggak mungkin. Itu ungkapan yang sangat dalam dari Rabi'ah al-Adawiyah. Yang penting bukan surga nerakanya, yang penting adalah ridho Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita masuk pada tahapan itu Pak, ibadah kita bukan hanya sekedar takut sama Allah, bukan hanya sekedar mencari pahala, bukan hanya sekedar ingin masuk surga atau jauh dari neraka, tapi yang memang yang paling tertinggi ibadah seseorang itu diniatkan hanya ingin mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.